Engori kettari. Kafer ódde ereme kettari no gore. Zebafe cúru goijje. Monore buzí no fari bái. Endilla ki añára zat. Halla bóli ki ham gorí diyen hoiyóre monore buzí no fari de. Halla ki gorí diyan? Just zikká goríbo gorók. Allar hañsé ek din to za foribó hoiyóre kintu eri no dite. Añára amir zikká goríbo gorók. Añár kintu añár niyot saf. Zudún fuain asé, fuain Allar samá zargói, tarár niyot saf. Tará mattro maijjum moriyum en hoiyóre nizor dilor toiyari loiyóre decor mazé zagói de. Aijja ehóno sorasori zaiyóre añára musolman loi mukabela goijjum boi. Ar ba ar sar maijjé zaiyum en hoiyóre zade no. Zará zuddó goijjé, zará goré, tará zane de. Iín añáre ken diyan zanar, hundilla gan loiyóre kala diyan. Aijja engori Mok maijjé engori social media mazé kettali bonna der. Goró duniyait aiyí. Ek din dóra asé diyan bekkúne mone rakíyon. Bái hoódde yián social media mazé Mok maijjé fán gorí óre engori aiyí goródde, yián besarattu dilot laiggé dé. Yián laiggé dé dilor mazé. Bol, ibáttu, ibá zettót moidani, ibá moidanot siné dua, moidani diya tálla. Toi ibá zodi fil yare kemor bútoror manúic óito, ede yó sinto. Bangladecor giyar mazé 99 zon, cótor mazé 85 zon, 80 zon lota Rohingya Bangladecor refugee giyar, Bangladecor ziyolor mazé. Ibá ín hoói no fare, hone dóri loi zaiyóre, hone keén gorédde, bolke hoói no faille, hoói fare, failleyó no failleyó, ibá ye zin no hoói, añára hoitó no saidde. Ibá ye zin no hoói, añára hoitó no, besarattu ottót beci perecani aiccé, añára ibáre kessú súrai loi. Keyamotti raite dine tuáñrar maincé, maincé añáre kala hala maincé hóbor anedde, antasor uore hoidde, ín hoidde riya, fottí din ekzon duizon marer. Yián maincé hoór, añára fúnir endilla ari. Ar maredde, marer hone hoór, fottí din dui sair fañs zon ziyolot loi zar. Fottí din dui sair fañs zon ziyolot loi zar, dui sair fañs zon, háñt zon ottí. Endilla tendilla ariya. Te ziyolot loi zar. Ín hono ibáye hoói failló no fare, ibáye hoói failló no fare, mogor ibáye hoói fare ekkán ciz. Ibá foóila guccáttor mazé ekkán ham goijjíl de, yián dase eçé roiyé. Yián beci guccá accíl de besarattí. Musharikin, murubbi hazarat ókkol, añár Rohingya báiyain, murubbi ókkol, ze zetturot asó, Allar hefzo amanor mazé asó buli acá ummid gorí. Báiyain, añí kessú hotá hoitó sai. Wallahil azim. Tamam duniyat ói giyói mochúr. ARSAr komandar en. Dua gora foribo de. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya, betul ya. ARSA lekin zara goijje, tarare otodin foijjonto Rohingya koum hoiyore no mari. Aijjar dinottú to cúru, rasta rasta, fote fote dula balu salu gori fele emni ar. Iba ekzon dula balu salu gori diba. Refugee kemor maze atta bainna asé re ma boin. Accá, midiyar maze niyaz felai felai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena asó? Munafek alekin zin asé, inare goilla asé. Kene? Bad baki gurufot goilla asé. Ze tara báiye Jahat Arkain not goran horer, kempot asé de tarare loi cúru goro. Tarare kempor maze data sai, ze górot alekinor fuain bidecot de feçai, Malaysia. Inor boinain táile boinainore zana gora foribo. Ar tai aiye garal bad baki gurufot goilla asé. Uán haçe diyon dua. Atai aiye garat en hoódde yián te ekkán gail asé, yián ekká haçe diyon deri. Sóna. Ze tara báiye Jahat Arkain not goran horer, kempot asé de tarare loi cúru goro. Tarare kempor maze data sai, ze górot alekinor fuain bidecot de feçai, Malaysia. Inor boinain táile boinainore zana gora foribo.